Hello hello, nyob zoo nawb. Nyob zoo rau peb cov kwv tij lossis tias nkauj muam thiab phooj ywg txhua leej txhua tus tsis hais poj niam lossis txiv neej, tus laus tus hluas, tus kwv lossis tias tus tij na. Ces hnub no kuj yog ib hnub uas zoo siab kawg thiab kuv yuav rov qab los tham me ntsis lossis tias los qhia me ntsis xws li muaj plaub tsib qho uas tseem ceeb kawg nkaus na, muaj plaub tsib yam uas tseem ceeb kawg nkaus nyob rau hauv lub Pi Network uas tam sim no peb tab tom khawb lossis tias tab tom khai thác na yom. Ces nws kuj yog ib qho uas tseem ceeb kawg uas lawv tshaj tawm lossis tias lawv thoob pauv rau hauv no kom peb txhua tus yuav tsum mus ua kom tiav na. Yog tias leej twg tsis ua thiab leej twg tsis qhib, leej twg ua tsis tiav qhov no raws li lawv tso hauj lwm rau no ces peb yuav tsis tau nyiaj na, peb yuav tsis tau mus rau tom mainnet ces thaum ntawd ces peb tsis tau nyiaj na yom. Ces peb txhua txhua tus yuav tsum los mus ua na. Ces nej ua tib zoo saib zaj video hnub no ces kuv yuav qhia, kuv yuav maj mam qhia ib qho zuj zus kom peb txhua tus nkag siab thiab peb ua tau na yom. Ces kuv ntseeg tias feem coob ces peb coob tug peb puav leej ua tau lawm thiab, tab sis tseem tshuav coob tug ces peb kuj tseem tsis tau ua na, peb tseem ua tsis tau tiav thiab. Ces kuv los tham muaj ob qho uas lawv tsis thoob pauv nyob rau hauv no na yom. Muaj ob peb yam nyob rau no ces qhov thib ib ces nej cov uas leej twg hais tias tseem tsis tau xác minh số điện thoại na yom, ces nej maj nrawm nroos mus xác minh thiab na. Yog tias nej lub số điện thoại na nws tsis muaj nyiaj, nej gửi tsis tau tin nhắn, nej xác minh tsis tau ces nej maj mus nạp nyiaj rau hauv, nej mus xác minh kom tau nej lub số điện thoại na. Ho yog tias nej ho tsis xác minh số điện thoại ces nej mus xác minh email na, thiab xác minh Facebook. Ces xác minh số điện thoại thiab xác minh email thiab Facebook muaj peb yam rau peb yuav tsum xác minh, nws yog peb yam uas tseem ceeb kawg nkaus. Peb tsis tas yuav xác minh tag nrho peb yam no na. Yog tias peb leej twg ho xác minh tau tag huv tib si peb yam xws li số điện thoại mus rau email thiab Facebook ces nws kuj yog uas qhov uas zoo kawg nkaus rau peb thiab. Ho yog tias leej twg xác minh tsis tau tag nrho peb yam li no, koj tsuas xác minh tau ob qho xws li xác minh tau số điện thoại thiab xác minh tau Facebook xwb, tshuav email koj tsis paub xác minh los nws kuj tsis li cas. Tsuas yog koj xác minh tau số điện thoại thiab Facebook lawm ces nws yeej zoo zoo kawg lawm na, nws yeej zoo kawg lawm thiab. Thiab ib qho txuas ntxiv yog tias koj ho xác minh tsis tau ob qho thiab, koj tsuas xác minh tau ib qho xws li koj tsuas yog xác minh tau số điện thoại xwb, tshuav Facebook thiab email koj xác minh tsis tau los nws kuj tsis li cas thiab. Tsuas yog koj xác minh tau số điện thoại xwb ces nws yeej zoo lawm thiab. Ho yog tias koj ho xác minh tau Facebook xwb es tshuav email thiab số điện thoại nws tsis tau los nws kuj tsis cas na, los nws kuj zoo. Tsuas yog koj xác minh tau ib qho ntawm peb yam no xwb. Ho yog tias koj ho xác minh tsis tau số điện thoại thiab Facebook ces koj xác minh email na, email ces nws kuj yog qhov uas zoo zoo rau peb mus xác minh thiab nws kuj yooj yim thiab na yom. Ces kuv yeej muaj video nyob tag nrho rau hauv kuv tshooj YouTube na. Ces yog tias nej leej twg ho tsis tau ua lossis tias tsis paub ua no ces nej mus nrhiav rau kuv tshooj YouTube na yom. Nej mus saib na, nws nyob tag nrho rau kuv tshooj YouTube na. Ces kuv coj peb mus saib nyob rau hauv na yom. Thaum nej qhib YouTube tuaj no yom, ces nej mus nrhiav na. Nej sau nrhiav na yom, nej sau nrhiav kuv tshooj YouTube ces nej sau li no na. Cov qab ntsoov lub npe ntawm thawj no ces nej sau tag nrho cov ntawv loj na. No na, nej sau li no, Hmoob tas sau Pi na. Piav nej saib nej ua tib zoo sau kom nws yog nws thiaj li tau na. VN na, nej sau li no ne yom, nej sau Hmoob Pi VN no ces nws tawm kuv tshooj YouTube na. Nws nyob ntawm no yom, ces ntawm no ces nws yog kuv lub ces nws tsis muaj nyob rau ntawm no ces thaum uas nej sau nrhiav ces nws yuav tshwm tuaj na. Nws yuav pom ib yam li tshooj no na yom, pom ib yam li tshooj no ces nws yog kuv tshooj na. Ces nej saib nws muaj daim duab thiab muaj lub npe nws zoo ib yam no ces nws yog na. Ces nej qhib tuaj rau no ces nws yuav pom kuv cov video tag huv tib si nyob rau no. Ces nej nias rau lub video no ces nws yuav pom tag nrho kuv cov video ces nej leej twg tsis tau ua qhov twg tshuav qhov twg xws li xác minh email thiab Facebook tej lossis tias yuav mus ua yam twg tej nej ua tsis tau ces nej mus rau nram qab no, nej maj mam nrhiav nws muaj video ntau kuv yeej qhia txhua txhua zaj nyob rau hauv qab no thiab. Ho yog tias qhov twg kuv ho tsis tau qhia rau no yom, nej ua tsis tau ces nej tuaj yeem sau ntawv noog rau kuv, yog tias kuv muaj sij hawm lawm yom ces kuv mam li qhia rau nej na. Yog tias nej leej twg ua tib zoo saib yom, nej ua tib zoo saib nej saib cov video no ces kuv twb maj mam qhia hauv no ces txhua txhua zaj yog tias nej los saib qhov twg nej ua tsis tau nej saib no ces nej puav leej ua tau na. Ces yog hais tias nej los saib ne yom, nej saib ces Maj mam txav mus saib na, yog tias zaj twg uas nws muaj nyob rau hauv no uas yog qhov nej cheem tsum yuav kho ces nej mam li mus kho na yom. Ces kuv yuav rov qab coj peb mus rau tom lub Pi Network na. Ces peb saib nyob rau hauv lub Pi Network tam sim no ne yom, ces nyob rau hnub no ces nws yog hnub 17 na, 17, 12 si 36 yom, ces muaj lub no. Ces lawv rov qab tshaj tawm txog ntawm kev hais tias mainnet los sis tias KYC rau peb na. Ces tam sim no ces KYC ces nws twb ze ze heev lawm, nws twb ze tsis paub tias yog lub sij hawm twg, tab sis yuav tsum yog li ib ob hnub tom ntej no xwb na. Ces lawv tshaj tawm txog qhov uas kom peb yuav tsum los ua, peb yuav dhau mus rau tom mainnet na. Qhov tseem ceeb kawg nkaus peb txhua tus yuav tsum tau los ua na yom. Ces kuv yuav coj peb mus saib rau hauv hais tias tom lub hais tias mainnet na. Ces yog tias peb leej twg ho xav nyeem kom peb paub zoo tshaj ces peb tuaj yeem nias rau ob lub no, nias rau lub no es peb tuaj yeem mus nyeem cov ntawv no na. Peb mus nyeem cov ntawv no kom tag huv tib si ces kuv ntseeg tias peb yeej to taub thiab zoo, paub zoo tshaj txog ntawm lub Pi no na yom. Ces yog qhov uas lawv tshaj tawm pub rau peb, ces peb mus rau hauv lub mainnet yom, mus rau hauv lub no na. Ces kuv coj peb mus saib yom. Nej saib na, nws nyob rau nram qab no ces nws twb muaj lub tias mainnet no, mainnet check no ces nws muaj lub uas rau peb tias tshaj tawm qhia rau peb tias yuav dhau mus rau tom mainnet mas qhov uas peb yuav dhau mus rau tom mas yog peb yuav tsum ua li cas no na. Peb qhib tuaj ne, qhib tuaj rau no ces nws yuav muaj tsheej qib tsheej qib nyob rau ntawm kom peb los mus ua kom tiav cov no na. Nws muaj txog rau qib na yom. Ces peb saib cov no ces nws yog cov thoob npauv los sis tias lawv tshaj tawm pub rau peb, yog tias leej twg ho tsis tau ua los kom peb mus ua xwb. Ces nyob rau qhov thib ib ntawm no, qhov thib ib ntawm no ces nws hais tias kom peb mus download yom, kom peb mus muab los sis tias mus download lub Pi Browser na, mus download lub app Pi Browser los peb qhib no na. Ces nyob rau lub app Pi Browser ntawd ces nws muaj cov ứng dụng nyob rau hauv, muaj cov app nyob rau hauv xws li yog cov tias ua hnab nyiaj los sis tias KYC tej ces nws nyob tag nrho rau hauv na. Ces lub Pi Browser no ces kuv coj peb mus saib kom peb nkag siab na yom, nws yog lub no na. Yog lub no na, ces lub no ces kuv ntseeg tias peb txhua tus puav leej mus muab tau los lawm thiab, ho yog leej twg ho tseem ho tsis tau mus muab na yom, piv xws li cov phooj ywg nyuam qhuav los ua tshiab nej ho tsis tau mus muab no ces nej mus tải lawm na, nej mus rau xev Play nej mus tải lawm na. Yog tias nej tsis paub mus no ces nej mus saib kuv cov video nyob hauv kuv tshooj YouTube no, ces nws yeej muaj ib zaj uas qhia txog kom peb mus muab lub no los ua lub hnab nyiaj na yom. Ces peb rov qab mus rau tom no na. Ces peb mus rau qhov hauv qab no na, hauv qab no ces nws tias kom peb mus ua lub hnab nyiaj na. Qhov thib ob ces kom peb mus tsim lub hnab nyiaj na. Qhov ntawm tus lej thib ob no ces nws kom peb mus tsim lub hnab nyiaj na, kom peb mus ua lub hnab nyiaj kom tau. Yog tias leej twg ho tsis tau ua lub hnab nyiaj no los peb cia li mus ua na, peb maj nram nroos peb rau rau siab peb mus ua kom tau. Ces kuv twb muaj video qhia txog ua hnab nyiaj nyob rau kuv tshooj YouTube no thiab, ces nej mus nrhiav nyob rau no nws yeej muaj na, nws yeej pom na yom. Ces nej mus ua kom tau na. Ces lub hnab nyiaj no nws yog lub uas tseem ceeb kawg nkaus, txawm tias leej twg ho ua tau lawm los nej nco qab ntsoov na. Yog tias peb leej twg ho tsis tau ua lub hnab nyiaj no ces peb maj nram nroos mus ua na. Tshwj xeeb kawg ces yog peb cov uas nyuam qhuav los ua khai thác los sis tias los khawb lub nyiaj Pi no ces tej zaum peb yeej tsis tau ua lub hnab nyiaj thiab. Ces yog tias leej twg ho ua tsis tau los los no los peb kuj maj nram nroos na, peb rau rau siab peb maj nram nroos peb mus ua kom tau na yom. Ces kuv yeej muaj video qhia txog ua hnab nyiaj tag huv tib si nyob rau no na. Ho yog tias leej twg twb download tau lub Pi Browser lawm peb yuav mus ua lub hnab nyiaj no ces nej nias kiag rau kab ntawv no xwb na, nias kiag rau kab Pi Wallet no ces nws yeej nkag mus rau hauv na. Ib yam li no nej nias rau kab đăng nhập no ces nws yeej qhib mus rau ces nej yeej pom qhov chaw tias muaj lub hnab nyiaj rau nej mus ua na. Ces peb mus rau qhov thib ob hauv no yom. Qhov thib ob hauv no na, thib ob ntawm no ces nws hais txog qhov tam sim no peb cài đặt khuav peb cov nyiaj na yom, khuav peb cov Pi no na. Ib yam li qhov kuv twb qhia qhia txog peb los mus khuav nyiaj Pi no thiab. Ces qhov thib peb no ces lawv tsuas yog tshaj tawm rau peb tias kom yog tias peb ho xav khuav li ces peb txim txim siab khuav li ces, ces peb mus cài đặt khuav rau no yom. Ho yog tias peb ho tsis tau xav khuav tam sim no los nws kuj tsis li cas thiab, thaum uas dhau mainnet lawm thaum ntawd peb mam li khuav los nws yeej tau na. Ces lawv tsuas yog tshaj tawm rau peb kom peb ho ceev faj los sis kom peb ho paub xwb. Ces mus rau qhov thib plaub yom. Qhov thib plaub no ces nws yog qhov uas KYC na. Qhov KYC no ces lawv hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no ces nws twb ze heev lawm xwb no na, lawv tsis tau qhia kiag lub sij hawm tias hnub twg los sis tias lub sij twg na yom, tab sis mas lawv tias yeej ze ze lub sij hawm uas yuav tau los mus KYC lawm na. Ces thaum KYC ces nws yuav muaj, peb yuav tsum mus rau hauv lub tias Pi Browser uas muaj cov app KYC ces peb yeej pom muaj lub app KYC nyob rau nram qab na yom, ces peb yeej mus KYC tau na. Ces qhov no ces peb kuj ua sib ntev tos thiab, yog tias lub sij hawm twg ib yam li lub sij hawm nws tshwm muaj qhov KYC na, muaj qhov KYC rau peb ces kuv mam rov qab los ua video qhia txog peb mus KYC kom ua rau peb yooj yim to taub tshaj plaws thiab peb yooj yim ua tau tag huv tib si na. Ces peb kuj ua sib ntev tos, yog tias muaj thoob pauv los sis tias muaj qhov uas lawv kom peb mus KYC ces kuv mam li rov qab los ua video qhia rau peb KYC. Kuv maj mam thaij thiab maj mam ua ib qib zuj zus kom peb sawv daws saib peb ua tau na yom. Ces yog tias leej twg ho tsis tau los nias caum los sis tias los nias đăng ký rau kuv tshooj YouTube, nias subscribe rau kuv tshooj YouTube no ces nej pab nias đăng ký rau na. Yog tias nej tsis nias đăng ký rau ces thaum uas muaj KYC na yom, thaum ntawd kuv los ua video qhia ces nej yuav tsis pom na, nej yuav tsis pom kuv zaj video ces nej yuav ua tsis tau. Ces yog tias leej twg los no los kuj los pab nias txhawb nqa los sis tias nias đăng ký pub rau kuv thiab. Yog tias kuv ua zaj video tshiab qhia txog dab KYC los sis tias qhia txog lwm yam mus rau tom mainnet thiab peb yuav muag nyiaj li cas, yuav muab Pi pauv nyiaj li cas tej los, rho nyiaj li cas tej los los peb thiaj li yuav pom na. Yog tias leej twg tsis đăng ký ces kuv los ua qhia txog cov no ces nej yuav tsis pom. Ces peb mus rau kab thib tsib no na yom. Thib tsib no ces nws kuj hais txog kev KYC thiab xwb. Hais txog kev KYC ces nws kuj hais tias kom peb yuav tsum npaj KYC na yom, npaj tos KYC thiab rau qhov lub sij hawm nws twb los ze ze lawm thiab xwb na yom. Thiab mus rau qhov thib rau ntawm no, qhov thib rau no ces nws hais tias lawv tshaj tawm thiab lawv qhia rau peb tias kom peb mus hu los sis tias peb mus hais peb cov qhua na yom, hais peb cov qhua yog tias peb leej twg nrhiav tau qhua los mus ua lub KYC no, piv xam li tias peb qhia rau peb cov kwv tij los sis tias peb cov phooj ywg tej lawv los mus ua lub Pi Network no yom, ces peb qhia kom lawv los mus ua hnab nyiaj, qhia kom lawv los mus tias khuav Pi tej, qhia lawv los mus KYC na yom, ces peb qhia tau lawv los mus KYC. Thaum lawv dhau KYC ces thaum ntawd ces peb thiaj li tau cov nyiaj thưởng tias Pi thưởng rau peb na. Yog tias lawv cov ntawd peb qhia lawv los mus ua lub Pi tab sis mas lawv tsis kam KYC, lawv KYC tsis tau ces peb kuj tsis tau cov nyiaj thưởng no thiab. Ces kuv cov phooj ywg kuv qhia lawv los mus ua lub Pi ces kuj muaj coob coob tug thiab tab sis mas muaj qee leej ces lawv kuj muab tso tseg lawm, lawv kuj tsis pom los mus qhib Pi lawm. Kuv kuj sau sau ntawv mus hu hu lawv kag tab sis mas zoo li lawv cia li tsis ntseeg yus ces lawv kuj tsis los mus qhib Pi lawm na, lawv kuj muab tso tseg lawm thiab. Ho muaj qee tus ces lawv kuj los mus xab mis tsis tau xub điện thoại los sis tias lawv kuj tsis ua hnab nyiaj tej yom, ces txawm tias kuv qhia qhia thiab kuv kuj sau sau ntawv mus hu kom lawv ua tej no los tab sis zoo li lawv pheej tsis rau siab li, lawv pheej tsis rau siab ua ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Txawm tias lawv tsis rau siab txog hnub ntawd lawv tsis KYC, lawv KYC tsis tau no los kuv tsis tau cov nyiaj thưởng uas Pi thưởng rau kuv los kuv kuj tsis xav li cas na, kuv kuj tsis li cas thiab. Txawm tias kuv cov uas kuv khawb xwb na, kuv khawb nws tau li cas ces kuv yuav li ntawd xwb na, kuv zoo siab thiab kuv txaus siab rau cov uas yog kuv tib leeg khai thác tau no ces nws tau li cas ces kuv siv li ntawd xwb. Ces kuv yeej tsis cia siab thiab kuv yeej tsis hais tias yuav yuam los sis tias yuav qhia tiag tiag kom lawv KYC tau es kuv thiaj li tau lawv cov nyiaj ntawd los rau kuv thiab ne yom. Qhov uas nyob ntawm lawv hais tias yus tau cov uas Pi thưởng ntawm lawv los rau yus no ces nws tsis yog tau ntau ntau na, nws tau tsawg xwb, nws tau tsawg xwb ces kuv yeej tsis vam thiab tsis cia siab tias kuv yuav qhia rau lawv es kom kuv thiaj li tau cov nyiaj ntawd ntau ntau no na. Ces qhov uas kuv niaj hnub qhia thiab kuv sib pheej ua video qhia rau sawv daws kom sawv daws tau lawm, vim peb sawv daws yog kwv tij Hmoob thiab yog cov uas tsis paub xwb na yom, peb yog cov tsis paub xwb ces kuv thiaj xav xav kom peb txhua tus puav leej tau thiab kom peb sawv daws puav leej paub ces kuv thiaj li niaj hnub ua video los mus qhia peb kom peb ua tau xwb na yom. Ces yog tias leej twg rau rau siab no los kuv ntseeg tias peb puav leej ua tau thiab, hos yog tias leej twg ho tsis rau siab no los kuv ntseeg tias yeej ua tsis tau tiag tiag na, yeej hla tsis dhau KYC ces yeej tsis tau tiag tiag. Ces txhua tus puav leej yuav tsum yog dhau KYC mas thiaj tau, yog tias leej twg tsis dhau KYC mas kuv ntseeg tias tom qab no ces yeej tsis tau tiag tiag na. Ces kuv hais tseeb pub rau peb na, txhua tus yeej tsis tau yog tias tsis dhau KYC thiab tsis hla mus rau mainnet na yom. Ces nws muaj rau qhov li no uas yog qhov lawv tshaj tawm rau peb kom peb yuav tsum ceev faj. Ces cov ntawv no ces lawv twb hais meej meej rau ntawm cov ntawv no tias Tsuas yog kev tshaj tawm ua ntej txog mainnet thiab lawv twb npaj yuav tiav qhov tias mainnet thiab lawv twb npaj tiav qhov tias KYC lawv twb yuav xa tuaj rau peb sai sai lub sij hawm no, xa tuaj sai sai rau peb kom peb KYC, sawv daws hla dhau KYC peb tseem npim yuav mus rau tom mainnet no na. Ces peb txhua tus yuav tsum ceev faj los sis tias leej twg ho saib nej qhov twg nej ua tsis tau ces nej kuj ho mus ua rau thiab. Ces txog qhov kawg no ces kuv yuav los teb ib tug phooj ywg yom, nyob rau tom Facebook ces nws kuj nug kuv hais tias yog thaum uas lawv muaj cov tias thoo npauv tshiab tuaj thiab muaj kev tshaj tawm tshiab tuaj xws li cov ntawv zoo li cov ntawm no yom, es nws yog ntawv Amelikas xwb, es yus yog yus nyob rau teb chaws Nyab Laj ces yus yuav mus ua li cas thiaj li muab cov ntawv no txhais tau los ua ntawv Nyab Laj yus nyeem kom yus nkag siab no na yom. Ces yog tias koj tsis tau paub ua na yom, ces koj qhib tuaj yog nws tshwm tuaj ib yam li no ces koj nias rau cov ntawv na, piv xam koj nias twj ywm rau kab ntawv no, koj nias rau ces nws zoo no ces koj cab mus rau nram qab na, koj txav tag nrho li no yom, koj saib nws nyob tag nrho no ces koj mam mus rau lub zip no na, muaj lub zip no ces koj mam nias rau lub zip no. Yog tias koj tsis tau muaj lub zip no ces koj mus rau CH Play koj mus tải na, koj mus download lub Google zip los na, ces nws thiaj li zip tau. Ces koj nias rau lub zip no na. Thaum koj nias rau lub zip no ces koj yuav pom nws yuav txhais cov ntawv no ua ntawv Nyab Laj na. Nws twb txhais tau cov ntawv no ua ntawv Nyab Laj na yom, ces koj saib li no, koj maj mam nyeem cov ntawv no ces koj yeej nkag siab tias yog lawv hais li cas na yom. Ces nws yog ib qho uas yog tias koj tsis tau paub los sis tias koj ua tsis tau los koj kuj mus ua li no, ces nws kuj yog ib qho yooj yim rau peb los mus nyeem cov ntawv no kom peb to taub los sis tias peb nkag siab thiab. Thiab kuv ho los mus teb ib tug kwv tij uas nws kuj sau ntawv tuaj nug rau kuv tias, yog tias peb tsis dhau KYC yom, peb tsis KYC no, thaum mainnet los sis tias tam sim no na yom, peb tsis KYC ces peb puas xa tau cov nyiaj Pi hauv peb lub Pi peb khawb tau no mus rau lwm tus los sis tias mus rau lwm lub no na yom. Ces kuv teb meej los sis tias kuv qhia tseeb rau koj tias yeej tsis tau na. Yog tias leej twg tsis KYC mas yeej tsis tau, yeej xa tsis tau cov nyiaj no. Txawm tias koj khawb tau ntau ntau txog li tsheej txhiab los sis tias tsheej pua txhiab lub Pi hauv no los yog tias koj tsis KYC mas cov nyiaj no nws yeej nyob nws hauv no xwb, koj yeej xa tsis tau mus na, koj xa tsis tau mus. Ces thaum dhau mainnet yog tias lawv muab ib lub sij hawm, lawv teem lub sij hawm li tias peb hnub los sis tias mus rau tsib hnub rau hnub tej ntawd rau koj los mus KYC. Yog tias dhau lub sij hawm lawv teem rau koj ntawd yog tias koj tsis KYC, koj tsis pom KYC ces thaum ntawd ces lawv yuav muab koj lub Pi no tshem tawm mus na. Lawv yuav muab koj lub Pi no nws xuav mus los sis tias muab tshem pov tseg mus. Ces thaum ntawd ces koj rov qab nkag los koj yeej nkag tsis tau koj lub Pi no lawm. Ces lawv yuav hais tias koj lub Pi no nws yog lub cuav no, yog lub cuav uas tsis muaj neeg siv, tsis muaj neeg KYC, tsis muaj tus uas tswv ntawm lub Pi no no ces lawv muab tshem pov tseg mus na. Ces peb txhua tus yuav tsum tau npaj hais tias peb cov ntaub ntawv los mus KYC kom tiav thiab. Yog tias leej twg tsis KYC ces tom qab no yuav tsis tau nyiaj na. Ces peb txhua tus yuav tsum npaj los mus KYC na yom. Ces kuv tsuas los teb thiab kuv tsuas los tham qhia txog qhov uas lawv los mus tshaj tawm tshiab thiab tshwj xeeb pub rau peb kom peb yuav tsum ceev faj txog qhov uas twb yuav txog mainnet na yom. Ces lawv yeej txhawj txhawj ib tsam peb tsis paub ua na, lawv yeej txhawj txhawj tsam peb ua tsis tau, peb dhau tsis tau mus rau tom mainnet ces lawv thiaj tshaj tawm cov no tuaj rau peb, tshaj tawm muaj xws li rau qib no tuaj rau peb kom peb los nyeem kom peb nkag siab thiab peb mus ua kom tau tiav raws li muaj rau qib no peb thiaj li tau na, kom peb thiaj li dhau tau KYC na. Yog tias peb, piv txwv tias lawv tsis tshaj tawm no rau peb yom, ces peb kuj tsis los mus ua, peb kuj tsis los mus kho peb cov xws li tias ua hneb nyiaj thiab mus tải lub Pi browser tej ntawd, peb tsis los mus ua cov no ces peb yeej tsis tau na. Ces lawv thiaj li tshaj tawm rau peb kom peb yuav tsum ceev faj thiab peb ho tsis tau ua los kom peb yuav tsum mus ua xwb. Ces kuv tsuas los qhia li no los sis tias los tham li no teb li no pub rau peb xwb na. Es muaj qhov twg nej ho tsis nkag siab los sis tias ho tsis to taub qhov twg ces nej kuj tuaj yeem sau ntawv tuaj nug kuv na. Ces yog tias kuv xyeej tej lub sij hawm kuv tsis ua dab tsi kuv los nyob xwb no ces kuv los pom nej cov ntawv ces kuv mam li teb rau nej. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv kuj tsis tshua khoom pes tsawg thiab ces kuv kuj tsis tshua muaj sij hawm los mus teb thiab. Kuj muaj coob coob tus phooj ywg kuj sau sau ntawv los sis tias tham tham tuaj saum Messenger tuaj rau kuv tab sis mas kuv kuj tsis muaj sij hawm los mus teb thiab tab sis mas yog tias lub sij hawm twg kuv khoom ces kuv mam li los xyuas, yog tias kuv pom nej cov ntawv ces kuv mam li teb rau nej na. Kuv mam teb xws li qhov uas kuv paub los sis tias kuv ua tau rau nej na yom. Ces nyob zoo rau cov kwv tij thiab phooj ywg txhua leej txhua tus na yom.